«Радуга» челядь журналлӧн котыр регионса лыдпаса министерство отсӧгӧн йӧзӧдіс «Бабушка лампа и шурс» кык кывъя небӧг. Авторыс коми поэт Любовь Ануфриева. Небӧгыс аслыспӧлӧс печатайтӧма уна сикас шрифтӧн, эм и гӧлӧса гижӧд. Татшӧм уджтас миян республикаын медводдза. Кыв сета Юлия Момотовалы. Вӧвлытӧм уна формата небӧг билингва петіс юркарын. Ӧти нога гугабана небӧг гижӧма кык кыв вылын, роч да комиӧн. Мӧдыс печатайтӧма Луи Брайль шрифтӧн, а коймӧдыс шыӧдчӧма. Татшӧм проект Комиын эз на вӧв. Ӧні Люба Ануфриевалысь мойд вермасны лыддьыны и омӧля аддзысь челядь. Тайӧ небӧгыслӧн ыджыд история. Перво сійӧ петіс миян «Радуга» журналын лист бокъяс вылын. Лэдзим сійӧс татшӧм книжка-малышка, Люба Ануфриева сійӧ автор. И вот татшӧм петіс «Бабушка лампа и шурс» миян журналын. И сэсся чужис мӧвп, мыйла бы не вӧчны тайӧс торъя книгаӧн, сы вӧсна мый челядьыс ёна лыддисны, и тайӧ вӧлі первой книга коми кыв вылын дзик ичӧт челядьлы, коді сёрнитӧ накӧд. Быд лист бок шуӧ: бергӧд менӧ, менӧ кутышт, да, сюжетыс сэтшӧм зэв трогательнӧй, кыдзи бабушка лампа корсьӧ шурсӧс. Сійӧ светлячок, но татӧн и художник миян рисуйтіс кыдзи мальчикӧс, коді зэв шог, и сійӧ шог вӧсна сылӧн биыс неуна кусӧма. Яръюгыд серпасъяс лӧсьӧдіс-вӧчис Екатеринбургысь художник Марина Кутявина. Сылӧн картинкаяс ловзьӧдӧны мойд, мый отсалӧ челядьлы мунны мойдса мичлунӧ. Как стучит твоё сердце. Тук, тук, тук. От обнимашек я свечусь. Шӧр герой — лампа пӧч. Сійӧ мӧдӧдчӧ лыддьысьыськӧд шурс югъялысь гаг дорӧ. Шурслӧн мытшӧд, сылӧн биыс лои сэтшӧм чусыд, регыд дзикӧдз кусас. Лампа пӧч отсалӧ светлячоклы. Сылы оз ковмы отвёртка, болт да гайка. Сылӧн небыд сьӧлӧм отсалӧ выльысь ӧзтыны би. Мне понравилась больше всего бабушка лампа. Меным медъёна кажитчис лампа пӧч. Сы вӧсна мый сійӧ вермис отсавны шурслы. Ме кор лыдди, мӧвпалі, быттьӧ ме дорын найӧ сулалӧны. Сэтшӧм шоныд лои. Ме тӧдчана, мый небӧгын эм гӧлӧсӧн шы петкӧдлӧм. Шуам, прыг-прыг, тип-тип да бульк-больк. Специалистъяс пасйӧны, мый тайӧ колӧ кагаяслы, кодъяс омӧля аддзӧны. Дело в том, что книги чаще всего Небӧг вӧчӧма сэтшӧм жӧ форматӧн, кыдзи и мукӧдъяс, оз торъяв прӧст книгаысь. Тшӧкыдджыка татшӧм шрифтӧн вӧчӧны ыджыд небӧгъяс, тайӧ абу кокни кутны челядьлы. Небӧглӧн тиражыс 1200 экземпляр. Тӧдмасьны сыкӧд позьӧ школаясын да республикаса библиотекаясын. Юлия Момотова, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.